Mae'r holl adeilad yma sydd yn cwmpas ni, pan mae pobl yn weld â ni, maen nhw ddim yn sylweddoli bod yr holl heneb wedi bod yn destun gwaith cynnal a chadw a chydwraeth barhaus gan cadw ac pobl oedd yn gweithio cyn i cadw fod yn fyw. A rhain yn aml yn defnyddio technegau gwahanol iawn yn y gorffennol na fyddwn ni yn meiddio defnyddio nawr. Mae'r henebion yma yn costi lot fawr o arian i edrych ar eu hôl. Rydyn ni yn gwario arian arnyn nhw yn gyson oherwydd eu bod yn erydu'n gyson ac yn dadfeilio yn gyson. A dyna beth dyn ni'n delio gyda mewn ffordd yw amser. Dydy gwarchod heneb ddim yn meddwl ei bod ni'n medru rewi nhw mewn amser, ond dyn ni'n gallu medru arafu y broser honno o ddadfeilio. Tu ôl i ni nawr, beth sydd ddim yn weledol yw'r arcade brics enfawr oedd yn llai na rai sydd ar cerrig y welwn ni heddiw, ond oedd wedi adeiladu yn yr 20au a 30au mwyn gallu tynnu y peleri mawr yma i lawr, gyda sgaffoldiau cromennog enfawr wedi adeiladu o brics, mwyn iddyn nhw gallu ddatgymelu'r holl beleri mawr, mwyn gallu eu hail adeiladu eto gyda dir yn y canol. Efallai bod y dewis yma yn cael goblygiadau ar yr hunain ar gyfer y sefydlogrwydd o'r adeilad nawr. Yn ystod cyfnod cynnar hwnnw, cafodd llawer o safle ei ailbwyntio a motor eitha caled, fel sment caled gyda llawer o grit yno. Mae'n unigryw iawn ac rydych chi'n gallu gweld y motor yma wrth i chi cerdded o gwmpas y safle heddiw. Mwyn wneud dewisiadau call, nid mater y ffornio ein seiri maen yn fewnol i ddod a wneud sgaffoldiau hunain a delio gef, mae rhaid i ni edrych ar llawer o bethau gwahanol. Ein tasg cyntaf yw i weld beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol ar y safle. Rydym wedi cysylltu â arbenigwyr a'r mechaniaid Ewropeaidd sydd wedi ysgrifennu ein llawn llyfr am y bati Tindyn, ac mae wedi dechrau prosiect ymchwil ddogfennol i ddeall yn union beth sydd wedi digwydd ar y bati yn ystod y 2 mlynedd diwethaf. Pwy nath be, pam a ble. Mae cofnodion ein ragflaenwyr ni yn cadw, a'i ragflaenwyr nhw yn eitha gwan o ran manylder, a doedden nhw ddim yn cyfnodi fel rydyn ni'n ei wneud nawr. Doedd dim modd iddynt medru creu modelau mawr a sganiau laser o'r safle, fel gallwn ni'n wneud heddiw. Yn aml, bydd y llafurwyr ei hun yn gwneud y gwaith adfeilio, ac roedd rhain hefyd yn helpu allan gyda'r gwaith cloddio. Byddwn nhw'n gwneud nodyn am eu gwaith mewn llyfr recordio, mewn llawysgrifen ofnadwy dych chi ddim yn gallu deall yn iawn, a dyna gyd sydd gyda ni. Fel canlyniad, does ganddo ni ddim llawer o recordiau, ac does dim llawer o gloddio swyddogol wedi digwydd yma yn yr abati. Felly, dyn ni ddim rili'n gwybod llawer o ddim byd. Heblaw am record byr am gloddiad nôl yn y 20au, o sylfaenu cynnar yr eglwys, ond mae safon y cofnod yn un fel ei bod wedi sgwennu ar gefn amlen bron. Felly, gwyddwn ni fod gennym ni waliau eglwys Normanaidd, ond heblaw am hynny, dim ond tystiolaeth am cwpl o gladdedigaethau sydd gwyddon ni o'r cloddiadau cynnar yna. Felly, does dim lot o gloddiadau wedi digwydd yma o gwbl.